Nah, sedikit pembahasan apa masalah itu lambat bang masalah Dzul Hijjah ya Allah lah, sudah malam keempat malam ini. Sesuai kalender kita 3 aja bang, hanya cuma orang meneropong ya, akhirnya bersikap Dzul Hijjahnya ada jadi haji akbar tahun ini. Ada jadi padahal sudah orang bunting mau haji akbar aja, masya Allah. Nah ini 10 hari Dzul Hijjah ini termasuk hari yang sangat agung, yang mana Allah Subhanahu wa taala bersumpah di dalam Al-Qur'an atas 10 hari Dzul Hijjah ini dalam Al-Qur'an, wal fajri walayalin 'ashr, demi fajar dan demi 10 malam. Ujar ulama, layalin 'ashr dimaksud di dalam Al-Qur'an yaitu 10 malam Dzul Hijjah. Nah, ini luar biasa nih 10 hari Dzul Hijjah. Bahkan di dalam hadis ya kah, ma min ayyamin al-amalus salihu ahabbu fihinna ilallah min ayyamil 'ashr. Kadada dari suatu hari pun nang amal soleh itu lebih dicintai Allah Ta'ala kecuali ya dikerjakan di hari nang 10 ini. Sebagian sahabat bertakun, walal jihad fi sabilillah ya Rasulullah, ya kah, bahkan berperang di jalan Allah Ta'ala biasanya kan jar Nabi tadi ada hari-hari nang dikerjakan di situ amal soleh nang lebih dicintai Allah dari 10 Dzul Hijjah. Jadi biar berperang biasanya bulan lain tapi berperang jar Nabi kada juga aja sih dia tetap taharat 10 Dzul Hijjah ini, kecuali ikam pulang tersisa ngaran aja lagi innalillahi wa inna ilaihi raji'un, hanyar jihad afdal. Nah maka ini 10 hari pertama di Dzul Hijjah ini luar biasa. Bahkan dalam hadis menyamai puasa setiap hari daripada Dzul Hijjah ibadah puasa 1 tahun. Nah dan qiyamnya tapi ibadah di malam ibadah di malam harinya itu mengimbangi ibadah di malam Lailatul Qadar. Itu dalam hadis disebutkan seperti itu. Maka ujar Habib Abu Bakar Al-Masyhur, ulang Habib Bakar Al-Masyhur, amal soleh itu jasiden kadang nang bawirid aja, kadang nang bertasbih aja kada. Tetapi orang nang menafkahi keluarga, nang begawi niat akan beramal soleh dengan pekerjaannya dapat pahala. Nah, angka itu juga talibul ilm, penuntut ilmu, orang nang menuntut ilmu bujur-bujur jasiden Jahai Abu Bakar masyhur di 10 hari Dzul Hijjah ini, manfaatkan bujur-bujur waktu kita berniat turun menuntut ilmu. Napa niatnya? Nah itu insyaallah Allah Ta'ala akan memberikan sesuatu nang kada diberikan sidin di bulan-bulan nang lain. Ini 10 hari Dzul Hijjah. Nah adapun masalah puasa hari ke-8, tahu je kita fadilatnya puasa hari tarwiyah, kemudian hari 9 puasa Arafah. Puasa tarwiyah itu ya kah, selain tadi mengimbangi 1 tahun, puasa 1 tahun juga mengkifaratkan dosa selama 1 tahun. Sedangkan Arafah itu jalan Nabi puasa Arafah, inni ahtasibu 'ala Allah an yukaffira sanata allati qablaha. Nah, aku jalan Nabi puasa Arafah ni aku minta lawan Allah Ta'ala, mengharap lawan sidin bahwa sidin menghapuskan dosa tahun nang sebelumnya. Artinya setahunan dihapuskan Tuhan dosa, dan juga dalam riwayat dan dosa nang setahun kemudian. Jadi dihapuskan Allah Ta'ala 2 tahun totalnya, setahun dosa nang dijalani selama 1 tahun ke belakang, kemudian 1 tahun ke depan juga Allah Ta'ala kifaratkan dosanya. Berarti menyedosa nang setahun akan datang tadi kifaratkan Tuhan apa artinya? Sina, maknanya panjang umur. Maulah Allah Ta'ala menghapuskan dosa nang setahun akan datang munnya orangnya innalillah sudah. Berarti kan jar ulama tersirat dari hadis Nabi bahwasanya Allah Ta'ala menghapuskan dosa 2 tahun, setahun sebelum, setahun sesudah, ya kah? Berarti apa? Itu isyarat kepada bahwasanya orang nang puasa Arafah
itu orang itu dipanjangkan umur Allah Ta'ala sampai dipanjangkan umur oleh Allah Ta'ala sampai Arafah selanjutnya. Wa hakadha ala kulli hal. Dan disunnahkan bagi orang nang apa? Bagi orang yang hendak berkurban untuk tidak menanggalkan apapun dari badannya yang tersambung dengan badannya, baik kuku, rambut, bulu-buluan, harit aja sampai udhiyah, sampai dipotong binatang kurbannya, karena semuanya akan mendapat keampunan dari Allah Subhanahu wa taala. Nah, kemudian penguyan mengingat-ingatnya aja lah. Kemudian apabila kita melihat binatang yang sah untuk dikurbankan, baik misalnya kambing atau misalnya sapi atau misalnya onta, ada depan udah kita sini. Di 10 Dzulhijjah ini sunnah kita mengucap takbir Allahu Akbar. Nah, sunnah. Nah, iyakah kenapa ta'zim dengan syairullah, wa may yu'azzim syairallah fa innaha min taqwal qulub. Nah, kemudian sunnah juga pulang bakurban, sunnah bakurban. Di dalam Al-Qur'an ya Allah Ta'ala, likulli ummatin ja'alna mansakan liyadhkuru ismallah ala ma razaqahum min bahimatil an'am. Setiap umat kami syariatkan mansak di tafsiri ini ibadah kurban, ya, untuk mereka mengingat Allah Subhanahu wa taala atas apa yang telah Allah berikan rezeki kepada mereka. Jadi kita bentuk mensyukuri kita atas rezeki yang Allah berikan, kita berkorban. Dalam hadis azimu duhayakum fa innaha 'ala sirati matayakum. Ini agungkan dan besarkanlah binatang kurban. Kenapa? Fa innaha 'ala sirati matayakum. Maka sesungguhnya binatang kurban itu di atas titian kena menjadi tunggangan kalian. Nah, tentu kita tahu aja sudah napa binatang yang dikurbankan ya kelak. Tapi amun seandainya kita kada mampu, kaum ekonomi lemah ya kan, kada mampu, ada qaul dalam buqyah, qaul dalam kitab Bughyatul Mustarsyidin karangan Habib Abdurrahman al-Masyhur, bahwasanya Ibnu Abbas radhiyallahu an, ya kan, Ibnu Abbas radhiyallahu an berpendapat bahwasanya boleh bakurban memakai ayam. Nah, alhamdulillah banyak ayam gini nih, ya kan. Tapi khusus nang kada berduit nih, ya kan, kawan diumpati qaulnya Ibn Abbas nih, Ibn Abbas dalam buku ya, cek di buku ya, bahwasanya boleh bakurban ayam. Maka binatang kurban ini jar Rasulullah SAW inyatah sampai di sisi Allah sebelum tetes darah pertamanya sampai ke tanah, ke bumi. Jadi orang menyembelih binatang cepat mana kalau turunnya darah itu cepat mana turunnya. Tapi jar Allah Ta'ala terdahulu sampai, jar Rasulullah terdahulu sampai di sisi Allah sebelum tetes darah pertama sampai di bumi. Wahakadha, itu banyak sekali fadilat berkurban. Maka bagi orang yang mampu, bahkan dalam hadis diriwayatkan gini lagi Imam Hakim atau siapa, barang siapa yang mampu berkurban kemudian inya kada berkurban, ya, jangan Nabi fala yahdur musallana, janganlah inya hadir ke musalla kami, fala yahdur musallana. Nah, itu berataan ada dalam hadis. Naam, ala kulli hal. Nah, kemudian bagi orang yang mendapati hari Arafah, maka sunnah bertakbir setiap kali selesai sholat sejak subuh hari Arafah. Nah, ini amalkan yang kena udah kita insyaallah, mudah-mudahan bahwasanya sunnahnya bahwasanya takbir itu mulai sejak subuh hari Arafah sampai asar hari terakhir tasyrik, yaitu hari ke-13. Di masjid, masya Allah, masjid kita mendengar subuh Arafah takbir,
Jadi kisah lucu tahun semalam ulun ini kan khutbah. Jadi hari Arafah tuh mencetak khutbah tuh sudah berketek dah cetak kayak. Jadi di pasayangan sini. Jadi jar nang tukang fotokopian nih gurulah jar kenapa ini di kisahnya di masjid kisahnya berdahulu hari raya pada pemerintah. Astagfirullahaladzim, ya kah? Kenapa tumben masjid ini berbeda lawan pemerintah? Kenapa tadi imbah jar ulun guru jar membuka radio kisahnya subuh tadi sekalinya kisahnya di mana di masjid kisahnya betakbiran orang kisahnya kadang kisahnya berdahulu pada pemerintah hari raya. Nah iya ini kurang edukasi ya kada mengaji jadi kita jelaskan kada apa mana nang bujur itu memang subuh Arafah tuh orang betak iya pang jauh ini macam-macam aliran orang pulang musorong tak ada paham kan usah nang binahan mbak nazirnya siapa pimpinan Darussalam nazir Masjid Agung Al-Karamah tuh kan orang kada berilmu bang tahu orang di ilmunya. Nah itulah kita nih jual pulang dah lah nah jadi itu dah adalah nah jadi takbir nih sunnah mulai subuh Arafah sunnah sudah. Maka setiap kali sembahyang apa aja jenis sembahyangnya baik wajib kah sunnah kah? Sunnah kita napa bertakbir. Adapun takbir bebas ngarannya takbir mutlak ya kah takbir mutlak atau takbir mursal, maka takbir mursal ini sunnah dikumandangkan mulai maghrib hari raya sampai sampai sembahyang hari raya. Jadi terbatas takbir mursal artinya takbir bebas. Lamun takbir muqayyad nang terikat lawan sembahyang itu mulai subuh Arafah. Nah jadi jenis takbir ada dua, takbir mursal dan takbir muqayyad. Kemudian di hari raya sunnah mandi lah, mandinya niatnya mandi hari raya. Ini sunnah di hari raya nih banyak, diantaranya mandi dan itu beda lawan mandi Jumat nang hari ini yang kita gawin nih. Punya mandi Jumat itu mandinya gasan tulak berjumat. Jadi orang nang kada tulak berjumat kada sunnah mandi. Adapun hari raya tulak kada tulak ya kah sembahyang hari raya kada sembahyang hari raya sunnah mandi sunnah mandi. Cuma hari raya ini punya keistimewaan orang nang kada bisa sembahyang itu sembahyang juga sembahyang setahun 2 kali aja hari raya Idul Fitri hari raya Idul Adha makanya Masya Allah masjid hibak punya hari Jumat puang ala kulli hal. Nah itu kemudian di hari raya Idul Adha sunnah ada makan dulu ya kah tuntung akan dulu sembahyang tuntung sembahyang hanyar makan. Beda lawan Idul Fitri sebelum tulak makan dulu kan nang mesti nang sepiring bang makan kurma gitu sebuting atau wadai sebuting makan ngaranya sudah. Nah maka jangan mengkonsumsi napa-napa dulu sebelum sembahyang Idul Adha. Tuntung Idul Adha hanya makan. Sunnah juga berjalan ya kah jalan tulak lawan jalan bulik berbeda ya, mencari syahid mencari saksi. Maksudnya orang ini melewati aku waktu berjalan kata sunnah berjalan kau berjalan pakai pakaian nang bagus kata ala kulli hal. Nah sebuting lagi mulahadzah ulun sampai kan adalah bahwasanya kalau seandainya menyembelih binatang kurban ya kah usahakan jaka kawa ya matanya itu ditutupi daun pisang kekawanannya CS-nya mun nyetunggal ikungan mengerabahakan uyuh pang bapang dapat rabahakan aja sekali berataan 6-7 ikung rabahakan sekali. Cuma pas haratan menyembelih itu tutupi lawan daun pisang biar kekawanannya tuh kada melihat binatang bisi perasaan juga. Coba lihat binatang nang disembelih wadah kita nih ya kah tebebeherainya ada nang menangis binatang bisi perasaan. Karena itu amun seandainya kita menyembelih jaka kawa bener dah
ya kah, biar jerabahakan berataan gak apa-apa, tutupi lawan apa, lawan daun pisang, jadinya kada melihat dengan kekawanannya, walaupun suaranya tuh ngeraung juga nggak, ya kurang lah sedikit. Ulun merhatikan tuh makasiannya ini ada nang menangis, ada nang terbebehera, ya kapak ya kasihan ya kan. Kita bisa adab bukan hanya sesama manusia tetapi juga lawan binatang pun kita disuruh beradab. Nah itu diantara adab kita. Kadang ada yang cari daun pisang tuh mengalihnya, natakan dakinya ini seandainya kena melihat lawan. Nah itu jatah, ampun maaf minta rela. Wallahu subhanahu wa ta'ala.